Inpui Kabui Indigenous Custom and Cultural Council dance troupe tarina kaniu tuang dance tekagan hai gong lalo putho.
Hojik hojik akoina Midiang tabiriba Inpui cultural dance troupe na perform tawibiriba jagoi asi aduki matik yam ingna singlem laba adumba akoigi cultural dance amani haireba dance troupe asi represent tawribasi akoigi Imphal Valley da Juren Fam haina kauba mafam amada khunda duna leibani aduga suloina loina na tamfa kai haina amasu leijai aduga airport ki right turn da western side ta Sangai haina ngasai mangjo nana khangan khiba abuiba bariam haina ko Zeliangrong union ge vice president pubiramba kun ahum asi Imphal Valley da Inpui community singna khunda aduna leiba adumba tribe amani aduna masigi jagoi asi aduki matik ingba tappa yamna melodious oiba folk song ga loinana akoi miriang tabiri amuka nasu jagoi sabiri ba perform tobiri ba isai sakpiri ba mayambu thagat pagal loinana miriang tabiri singbu harau tayamna miriang tabiu haibasisu amuka hanna ningsing jabani. Thank you.
Bari
Hello. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯁꯤ 30 ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕꯁꯤ ꯎꯖꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯔꯐꯣꯔꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ Ramon